Oh, astagfirullahaladzim. Oh, mana jalannya guys? Tutup jalannya guys. Tutup jalannya guys. Ketutup jalannya guys. Hadir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sun mantai cabang bayinya ikuti jo hadir. Suara apa ya? Astagfirullahaladzim. Gua suaranya rame banget ya. Suaranya rame banget. Oke, sahabat-sahabatku. Jadi seperti itu yang Joker bawa kalian ke sini, teman-teman ya. Ini kuburan udah berapa ratus tahun ya. Satu-satunya tunggal yang berdiri yang bernama Morning Strip ya. Ini Morning Strip ini konon katanya dulu orang yang sakti, orang yang tidak mempan, orang yang memperjuangkan kampung yang ada di sini, teman-teman. Kampung yang ada di sini ini diperjuangin oleh beliau dan rekan-rekan beliau dan sanak-sanak saudara beliau. Karena berkat perjuangan beliaulah terbentuklah satu buah kampung yang ditinggalkan oleh beliau adalah cicit, cucung, dan anak-anaknya yang mengembangkan perkampungan-perkampungan. Kalian juga begitu juga. Dimanapun kalian tinggal, asli kalian mana? Kalian tanyalah kepada orang-orang yang sudah tua, orang-orang yang punya pengalamannya yang lebih luas, orang-orang zaman dulu, kakek-kakek. Dia pasti punya cerita yang sangat luar biasa tentang memperjuangkan satu buah kampung, satu buah desa, satu buah kota yang harus didirikan dengan mereka dengan pertumpahan darah. Sungguh luar biasa. Makanya kita jangan pernah takut kuburan. Selagi dia itu adalah kuburan manusia, jangan kalian pernah takut. Sejujur-jujurnya saya katakan dengan kalian, bagi saya, ya, bagi Ganas, teman-teman, ya, di kuburan itu tidak mengantui diri kita itu hati sendiri dan diri kita sendiri. Nah, kita dalam ketakutan. Makanya ketakutan kita itu harus kita beranikan. Apa yang kita takut dikubur, ya? Karena apa? Kita nanti bakal dikubur juga. Seperti beliau, kita bakal dikubur juga. Siapa yang menemani kita seperti kita sudah hidup seperti ini, yang masih hidup seperti ini? Kalau kita masih di dunia, kita masih punya teman, bisa jalan ke sana, bisa jalan ke sini. Kita dirumbungin keramaian terus. Kalau di kuburan, memang kita ramai, tapi kita satu-satukan, dipisah-pisahkan kuburannya. Jadi seperti itu sahabat-sahabatku. Ya bagi Joker, kalau Joker ini perdana ya bagi Joker ya, dari dulu sampai sekarang ya. Maupun Joker di YouTube dari dulu tidak pernah yang namanya penelusuran di kuburan. Karena kenapa? Karena penelusuran di kuburan itu bagi Joker sedikit tidak sopan ya. Karena kenapa? Kalau seandainya kuburan kakek atau nenek kalian atau ibu kalian atau papa kalian atau adik atau kakak kalian dan lainnya, ya kan, ketika kita melihat video live streaming seperti ini maupun siapapun, udah jangan dihirauin, biarin aja lah. Suara apa itu bodoh amat, yang penting enggak sampai ke sini kita sikat. Nah gitu teman-teman ya. Jadi apa tadi, di mana tadi saya ngomong ya? Jadi ya plus minusnya itu adalah di diri kita sendiri. Ya. Kalau kalian melihat di layar kaca seperti ini, saya lagi live seperti ini, tiba-tiba saya itu ekspor di kuburan, ya nggak tahu itu mungkin salah satu lah dari kalian yang nonton kuburan itu kan kuburan dekat rumah kalian ataukah kuburan nenek kalian, ya kan, tersenggol
batu nisan, ataukah lari gitu ketakutan, ataukah menentang-menenteng seperti itu ya kan. Mungkin kita nggak enak melihatnya, kok eksplornya begitu aman gitu ya, eksplor di kuburan. Sebenarnya apa sih yang mau dieksplorkan di kuburan itu? Makanya saya dari dulu bertanya dengan diri sendiri, mungkin apa yang Joker katakan dengan kalian di kuburan ini, insya Allah ambil aja sisi positifnya, buangkan sisi yang negatifnya. Karena Joker adalah manusia biasa, sama seperti kalian, yang mempunyai ketakutan juga, yang mempunyai keberanian juga. Semoga apa yang kata Joker ini bermanfaat buat kalian. Oke? Takutlah pada Tuhanmu, agamamu, kedua orang tuamu, dan orang yang berburuk hati. Kenapa? Manusia itu lebih kejam daripada setan. Saya udah kayak setan nih. Allahumma salli wa sallim Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Dari tadi kita dengar suara apa sih? Nah, ada anak kecil ya. Ayo liatin aja terus. Ya. Thank you very much. Udah tetepnya. Thank you banget. Makasih banget buat kalian semua. Sungguh luar biasa di malam hari ini. Sungguh luar biasa. Salam, hai bos, kamu oke? Ya, semoga menjadi pelajaran buat kita semua ya, sahabat-sahabatku ya. Nah, setiap kalian menonton para konten kreator yang explore, yang penelusuran apa segala macam, ambil aja sisi baiknya, buangkan sisi yang negatifnya. Kalau saya seperti ini ya, karena dari dulu anti banget saya itu sebenarnya penelusuran di kuburan. Banyak yang request, bang, coba bang, itu di Jakarta dulu itu, ingat, di TPU Jakarta. Bang, coba bang ekspor di TPU Jakarta, di pohon gembarnya itu. Ya di situ, ya bagi saya itu, ada sekali saya datang ke sana malam-malam dan siang-siang gitu kan. Di situ kan sepinggir-pinggirnya taman. Pinggir-pinggirnya taman, dibikin taman, dibikin tempat apa gitu kan. Jadi ya sama seperti kita biasa, seperti itu adalah kota, ini adalah masyarakat. Nah, begitu juga di situ ada kumpulan kuburan, di samping-sampingnya ada masyarakat. Dan seperti itulah kira-kiranya sahabat-sahabatku. Semoga menjadi tuntunan buat kita semua. Apa yang Joker katakan ini, ambil aja sisi positifnya sahabat-sahabatku ya. Kalian orang yang pemberani semua sebenarnya. Tapi kalian takut melawan rasa takut kalian sendiri. Rahasia dalam kehidupan itu adalah kita jangan pernah takut mati. Ya. Kalau kita takut mati, di situ juga kita takut dengan segala-galanya. Tuhan sudah menentukan semua. Kapan kita matinya, kapan kita bahagianya, kapan kita mendapatkan jodoh, kapankah kita jatuh miskinnya, kapan kita menjadi kayanya. Itu semua sudah menganturi. Tapi kita sebagai manusia biasa cuma hanya bisa berusaha mencari yang terbaik dan lebih baik. Yang lebih sempurna, lebih baik itu adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya mohon maaf nih, kayaknya banyak ngoceh kayaknya Joker ya. Tapi ya terserah kalian mau ngomong seperti apa. Tapi bagi Joker, karena ini perdana juga bagi Joker explore di kuburan. Dari dulu Joker itu berelak-elak terus. Sekarang Joker pengen kasih tahu alasannya kenapa Joker tidak mau explore di kuburan. Ya, dari
Dulu tuh banyak banget itu guys ya. Bang, coba eksplor kuburan ini, kuburan sana bang, situ banyak penampakan bang, sini banyak penampakan kayak gini bang, gitu kan. Cuman hanya mendengar cerita aja dari orang-orang, dari masyarakat ke telinga, itu semuanya belum tentu ya teman-temannya omongan itu benar. Makanya kalau saya itu ekspor atau ke penelusuran atau ke kemana gitu, saya itu harus datang ke tempatnya, di mana titik kelemahannya, di mana titik kesalahannya, dan di mana kebenarannya. Karena kebanyakan orang melihat satu. Nah, biasanya orang luar nih, ya kan? Biasanya orang luar nih, seperti saya nih eksplor kayak gini nih. Mungkin salah satu kalian ada melihat, ya kan? Kalian di sana pasti salah satu ada melihat sosok-sosok apa yang ada di sekeliling saya. Nah, gitu. Tapi kalian ngomong di sana, di situ ada. Yang di bawah komen mana ada, ya kan? Di situ, oh iya ada. Yang 5 lagi nggak ada apa-apa, biasa aja. Nah kan gitu. Makanya apa ya, hal-hal gaib, hal-hal yang di luar nalar manusia itu tidak sama ya. Ada yang mempercayai, ada yang tidak ya. Tapi itu semuanya kembali lagi dengan diri kita. Cuman satu yang Joker ingin katakan gitu. Dari mana napas kita, dan dari kecil napas kita sampailah kita meninggal, napas kita tidak pernah terlihat, tapi kita bisa hidup sampai seumur hidup. Makanya sangat sungguh luar biasa ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Ya, ada yang bisa dilogikakan, ada yang tidak bisa dilogikakan. Yang tidak bisa logikakan, kenapa napas kita itu tidak pernah terlihat. Kita nggak tahu. Kalau jari, tangan, segala macam, rambut, isi perut kita dilihat dengan manusia yang masih hidup, manusia yang mati tinggal dilihat dengan manusia yang masih hidup, semuanya bakal terlihat. Tapi kenapa napas kita itu tidak pernah terlihat? Itulah keajaiban dari Tuhan Subhanahu wa taala. Yang sangat berharga itu di dalam diri manusia itu adalah napas kita. Gitu. Kalau napas kita sudah tidak ada, mau cantik, mau ganteng, ya kan, mau kaya, mau miskin, itu tidak ada gunanya. Tidak bakalan bisa kalau apabila kun payakun, kata Allah Subhanahu wa taala, menyuruhkan malaikat pencabut nyawa, ya kan, untuk mengambilkan diri kita, habislah sudah semuanya. Oke teman-teman, mungkin udah cukup saya ngomong seperti itu, udah jangan panjang lebar, nanti kalian bosan juga ngeliat saya tuh ngoceh. Ini ceramah atau kayak gimana? Kan saya nggak ceramah, tapi itu bagi saya, ya, itu bagi saya yang benar diambilkan yang benar, yang salah tolong ditegurkan saya apabila saya salah. Oke, saya butuh kritikan-kritikan dari kalian semua teman-teman. Karena kenapa? Kritikan-kritikan kalian itulah yang membuat Joker pengen menjadi lebih baik lagi dan lebih baik lagi dan lebih baik lagi. Karena tanpa kritikan manusia ke manusia, ya, kita itu tidak bakal pernah berubah. Karena tidak ada yang satu pun pengen kritikin kita. Kita merasa berkuasa, kita merasa benar. Itu adalah setan yang selalu menguasai keimanan kita. Itu adalah setan yang selalu menjerumuskan kita kepada kesombongan kita kepada manusia di sekitar kita. Slebeo. Halah. Ini udah berapa menit saya? Dari tadi tuh ribut terus ya. Tapi saya nggak pedulikan ribut itu. Karena bagi saya tidak mengganggu saya.
tadi apa sih ini? Pengen tidur aku, guys. Kayaknya enak tidur kayaknya. Aduh. Kursi ditarik. Hati-hati, Bang. Gimana, Bes? Suara apa tadi, Bang? Nggak tahu aku, suara Oppo itu. Ih, ngeri ah. Thank you guys very much. Makasih banyak. Semangat, Bang. Siap, Afif. Pemuda ngantuk, haha, slepew. Oke, kalau kalian ngantuk, gimana nih? Kalau kalian ngantuk kayak gini, apa kita keliling-keliling nih? Mau keliling-keliling sekitar sini atau kayak gimana nih? Ayo. Thank you, makasih banget. Jari-jari apa tuh? Jari-jarinya, thank you. Suara. Assalamualaikum, selamat malam, Bang. Lanjut aja, Bang. Lanjut di sini aja atau gimana? Saya keliling atau di sini aja? Karena kuburannya cuma nanya ini, teman-teman. Saya tetap suka di mana aja, Bang. Oh ya. Thank you. Jangan lupa ya follow bantu Joker Ganas ya. Semoga kita mendapatkan faedahnya. Semoga kita mendapatkan pelajaran-pelajaran. Saya juga masih belajar ya. Keliling aja, Bang, sambil edukasi. Keliling aja yuk. Di situ ke depan ada sumur enggak, Bang? Ke depan enggak ada sumur. Adanya kolam. Nah, bukan kolam. Bongkar kuburannya, Bang. Oh, bongkar kuburannya ya. Nah, ini nih yang nyuruh-nyuruh bongkar kuburannya ini kan. Ini orang-orang yang mengajarin sesuatu yang tidak benar gitu loh. Coba, Bang. Coba Abang tidur di sana kalau Abang berani gitu. Nah, baru nggak apa-apa kayak gitu. Ini suruh bongkar. Jangan kayak gitulah, ha? Suara apa itu tadi, Bang? Nggak usah pedulikan suara apa. Ayo, hadir semuanya. Ah, setan-setan di sini ya, hadir semuanya. Ayo, pocong genruwo kuntilanak, ayo. Ah, saya tentang kalau yang namanya demit-demit ya di sini. Bang, lu duduk sama. Awas kayak tadi mana meledak. Kalau Bang Joker tidur di sana, aku akan temenin dari sini. Cahaya terlalu terang, Bang. Oh, terlalu terang. Masa? Udah kecilin. Oke. Ayo guys, bantu share. Bantu share dong. Ada suara kodok. Duduk samping kuburannya, Bang. Di mana nih? Mau keliling apa duduk samping kuburan? Ayo bantu share dulu yuk. Bantu share. Share dan tap. Oke, kalau gitu saya anjing itu bising kayak ada anjing mungkin iya. Oke, saya bobok di sana ya. Saya bobok di sana ya. Gimana? Udah bobok baru saya keliling ya. Gimana, guys? Setuju? Kalau setuju saya bobok di sana. Yuk, ketik 1. Buruan. Ketik 1. 1. Keliling, Bang. Kita lihat dulu nih. 1. Yang setuju ketik 1. Yang keliling ketik 2. Ayo, buruan. Keliling, Bang. Keinget tidur. Ini banyak keliling nih. Aduh, gimana nih? Bagi 2 nih. Keliling 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Sekamera dari sisi lain, Bang. Bang, duduk. 2. Oke, kalau kayak gitu caranya saya tidur sebentar ya. Beberapa menit baru itu kita keliling, oke? Setuju ya? Soalnya bagi 2 nih.
Ini bagi dua nih. Ada satu, ada dua. Ada satu, ada dua. Bang, duduk. Cepetan. Oke. Saya duduk dulu ya. Ini nih guys ya. Sekali mau tahu. Sama aja kita tidur di pangkuan mama kita. Ataukah nenek kita. Bismillah dan bismillah. Semoga beliau bisa menjagain kita. Walaupun beliau sudah tidak ada di dunia, tapi beliau selalu melihat apa yang kita lakukan. Semoga beliau menyampaikan keinginan-keinginan apa di dalam hati kita. Beliau menyampaikan kepada Allah SWT. Insya Allah dengan jalan baiknya kita, insya Allah beliau mendengarkan malam ini saya tidur di pangkuan beliau. Nah, itu aja. Karena doa beliau, walaupun beliau tidak berupa manusia lagi di dunia, tapi kita harus yakin bahwa beliau masih ada di sisi kita. Amin. Astagfirullahaladzim. Suara-suara wae kumaha ulah suara-suara wae di dia. Maaf ya Nek ya. Numpang bobok samping nenek nih. Suara dari tadi, suara dari tadi nih. Suara doang. Oke. Atas saya udah tidur. Kita keliling, tinggal kita sesi
kedua. Guys, suara guys. Suara apa itu? Astagfirullahaladzim. Kaget gua. Aduh guys, kaget ya. Ada yang kaget nggak sih? Oke guys, ya, keliling kita. Sumpah, keliling. Oke guys, kita keliling guys. Nah ini kuburannya guys. Strip. Oke guys, mau keliling sebelah mana? Keliling sebelah situ ataukah keliling sebelah sini? Tadi kan udah. Oh. Oh. Suara apa itu? Oh. Kuburan keramat. Buset, jadi lapar perutku masa. Oke, kita keliling sana dulu ya. Oke guys, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ini jurang nih ya. Oke. Tuh. Itu air danau, guys. Ya, kita tuh seperti ini, guys. Ya, kalau saya tuh ekspornya kayak gini gitu loh. Itu ekspor tuh kayak gini biar kalian tuh nggak ngantuk gitu loh ya. Pulang lapar jadinya. Masa di mana itu Bang di Sumatera? Nanti ada yang ikut Bang. Oke guys, kita ini aja sebelah sana karena nggak ada jalan. Kita sekalian keliling sebelah sana. Kita off dulu. Oke, kemana nih? Ini keliling ini kita meresap nih guys. Meresap ini. Iya. Meresap ini. Karena jalannya ngeliat tuh. Besok kita cari yang tempat yang ekstrim ya guys ya. Yang bisa saya bertenteng bertuntung. Kalau di sini nih kita tidak bisa bertenteng bertuntung guys. Karena kenapa? Iya loh, lupa jalan loh. Bener loh. Ini jalan loh guys. Kayak gini loh jalannya. Gila kan jalannya? Aduh. Mana jalannya cuy? Iya, semak-semak jalannya iya. Dari jalan kita tadi mana guys? Waduh. Tempatnya ngeri. Iya iyalah. Ini tempat ekspor tuh kayak gini. Ya, ada ular kan, ketemu ular, ambil ular. Ketemu buaya, ambil buaya. Ketemu setan, nanti kita kulitin setannya. Oh, ini satu ya. Ada aman. Iya, ngeri sedap. Ketemu abang lari. Kenapa ketemu abang lari? Hadir, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. TC bang banyaknya kuti wujud hadir. Muncul kalian pocong genuro. Kutilanak, ayo. 7 sebatang 7 lautan. Joker datang untuk menantang kalian semua di sini. Pocong genuro, kuntilanak. Baby hook.
Oh, astagfirullahaladzim. Oh, mana jalannya guys? Tutup jalannya guys. Tutup jalannya guys. Ketutup jalannya guys. Aduh. Ketawa. Sunyi ketawa. Jalannya ke mana nih? Aduh. Ini kita ini lagi nyari janda pirang terbangkalai ini kayak gini nih guys ya. Inilah namanya, Joker itu lagi nyari janda pirang yang terbangkalai. Nah, janda pirang terbangkalai itu adalah kuntilanak. Ya kan? Kan terbangkalai. Oke, apa itu susu? Apa itu hitam? Ya. Nah, beginilah sahabat-sahabatku. Karena ini di tempat saya, Sumatera ini kan hantu-hantunya udah pada kenal semua sama saya. Jadi ya, katanya ini lagi yang ganggu aku ini. Iya. Muka ini lagi yang ganggu aku ini katanya kan. Nggak ada yang lain apa katanya gitu kan. Mau aku pula Jawa, begitu juga hantu di Jawa. Hantu di Bali gitu juga katanya. Ini lagi. Ya, gak bosan-bosan kamu yang ngudek-ngudekin aku ya katanya. Aku muncul, bodoh amat. Pocong, namamu aja pocong muncul. Ya muncullah dirimu main handphone. Masa pocong main handphone? Nonton TikTok lagi. Aduh. Ya Allah, ya Allah. Muncul, ngaku aku muncul kata si pocong di TikTok. Aduh. Pocong. Aduh, pocong bisa ngelawak di TikTok, gila ya. Ayak-ayak wae ya nya. Cocote ambrol dekule anjlok. Sumpah ngakak gua bang jadi kejar anjing. Kenapa lu kejar anjing? Kenapa bang sampai kejar anjing bang? Gara-gara ngakak bang. Waduh bang. Meleduk. Nggak bahaya tah, ngapain bahaya? Pocong zaman now. Alamak. Ini macam-macam be ya. Abang kan tadi malam dikejar anjing, iya. Terus, oh iya tadi malam aku dikejar anjing. Oh guys, ini semak-semak nih guys. Ya udah ketawanya guys ya. Sakit perut aku. Sendirian kayak sendirian. Memang aku ngajak sekampung. Gile-gile kali. Ngajak orang sekampung, mana aku bisa ngajak orang sekampung. Buat makan ku aja sendiri, susah. Cucu ambrol dekule anjlok. Aduh ya Allah, ya Allah. Udah bang, awas ada ular ku tangkep. Awas bang ular, iya slebeo ya. Minimal slebeo dong. Aduh. Guys, kalau aku itu orangnya kayak gini, kalau nggak rasa takut, ya aku takut. Bukannya aku takut dibuat-buat ya guys ya. Nah, kayak gini ya biasa aja gitu loh. Saya netral aja gitu loh. Oh, ini kemanakah jalanmu ini? Oh, jalan gila guys. Gak ada jalan aku guys. Oh. Ini nih. Op. Suara itu. Arab Saudi hadir. Mana kuntiku? Nggak tahu. Kau ambil aja tuh cari. Ini nggak ada jalan guys. Berarti cuma gini doang guys ya. Aduh. Aduh guys. Jadi ketawa aku guys. Oke. Kita sambil lihat jalan guys ya. Arah kembali.
Karena thank you banget yang malam ini udah nemenin Joker di tempat seperti ini. Next time kita cari tempat yang lebih wow lagi. Ya kan ini kan kita masih outdoor ya kan. Ya alam alami seperti ini. Nanti kita cari tempat-tempat yang rumah pembunuhan, rumah terbangkalai. Astagfirullahaladzim, hampir masuk jurang aku guys. Hampir masuk jurang aku. Gila. Ya, nanti situ aja guys ya. Pocongnya pulang dulu kasihan. Oke guys, ya gitu aja. Yang ada memang sudah ada di sini. Yang tidak ada jangan diada-adakan. Jadi kita yang mau baju Joker ganas boleh, ayo besok. Ya betul guys. Jadi perut aku nih sakit guys gara-gara ada aku muncul kata pocongnya. Aduh, masih ingat jalan pulang enggak bang? Alhamdulillah. Mengas oi. Gile loh. Jadi mengada-ngada pocongnya kalah serem. Iya kayaknya. Ngeliat muka Joker itu langsung kabur dia guys. Gue besok sekolah, oke. Yang sekolah silahkan sekolah, tidur ya guys ya. Oke teman-teman, dan saya kayaknya off di sini. Dan terima kasih buat kalian semua. Ya, itulah kata Joker tadi, jangan pernah takut dengan apapun itu, takutlah pada Tuhan kalian, dengan orang tua kalian, dan orang yang berbuat dengan apa, manusia itu lebih kejam daripada setan. Saya Joker Ganas, setan undang pulang diantara, yang penakut menjadi berani. Dan juga terima kasih yang udah nonton, yang udah support Joker malam ini. Insya Allah next time kita cari yang tempat angker yang bisa mengalahin rasa takut Joker Ganas ya. Yang pertama rasa takut Joker Ganas di lokasi. Yang kedua rasa takut kalian di rumah menonton. Semoga manfaat apa yang Joker katakan malam ini ya. Dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye, ciao ciao. Gigimu camko.